Zulu asukumile, asukumele wena, atokhalimela lwande egameni likaJesu. Alikho elinye futhi yabo. Uthi yena unamandla ethu egameni likaJesu. Uthi yena uyawusenda tinyawo tethu tibe njengetenyamatana egameni likaJesu. Hhayi siyawuqoba konke egameni likaJesu. Inkosi yami, inkosi yami, futhi abanqobile ayasondela. Sesivele sinqobile egameni likaJesu. Genesis 25 egameni likaJesu. Nyanga yaSeptemba egameni likaJesu. Labanye baphethe umoya, abanye baphelele egameni likaJesu. Uvuleka tibenethe egameni likaJesu. Sawukhuleka iminyaka emazulu avula tibenetho yakhicima nje yakhicima nje akhona egameni likaJesu yakhicima maphosini yakhicima nje enkosi yami. Hallelujah. Genesis chapter 25 verse 22. Hallelujah. To 26. Egameni likaJesu, ungakafunzi, Nkosi. Sibusisele livi, Nkosi. Kafishane. Babe, siyakubonga namuhla emini egameni likaJesu Kristu nalivi lakho, Nkosi. Lothe, Nkosi, sikwati ukuphila nangomhlaba nawe ngaphandle kwalo. Nkulunkulu ngcwele, saliletha phambi kwethu egameni likaJesu Kristu nencebati yakho, Simakadze, loyigcobile nakulesikhathi nakulenza egameni likaJesu Kristu. Busisa ke, Babe, ukufundwa kwelivi lakho ngelihle nelamandla igama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Funza, Nkosi. Genesis chapter 25 verse number 22. Sihloko sithi kutalwa kwa-Esawu naJakobe. Wakhulelwa emaphahla. Athi asengakatalwa agudlulana kamatima esiswini sakhe. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu, ukhuluma ngaRebecca, umka Isaka lowakhulelwa. Hallelujah. Hallelujah. Wathi nakakhulelwa, wakhulelwa emaphahla egameni likaJesu. Kunebantu namhla emini labakhona labakhulelwe emaphahla egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Nawe wena usengakakhulelwa, bamba lithuba. Bamba lethuba egameni likaJesu. Hallelujah. Kuye lo September, bamba lethuba egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wakhulelwa emaphahla, athi asengakatalwa agudlulana kamatima esiswini sakhe. Le nto lo ikhulelwe egameni likaJesu igudlulana kamatima eswini sakho, igudlulana kamatima empilweni yakho egameni likaJesu. Kuba ungazuthi ibude egameni likaJesu ukuthi kwentiwa yini egameni likaJesu, njengoba ngithelele sibusiso kepha impilo yami ingidlubulenzeke kamatima egameni likaJesu. Ngilokuthi uthwele tintfo letinkulu egameni likaJesu. Ukhulelwe maphahla wena egameni likaJesu. Nawukhulelwe maphahla ahlele endzaweni yinye, ahlele empilweni yakho, ayagudlulana kuba kwi-territory egameni likaJesu. Haleluya. Uthini kithi uNkulunkulu? Uthi asisuhlala phasi, i-territory yethu asiyibhange ngoba we have to fight, silwe letinto tethu egameni likaJesu. Nakha lamaphahla ayagudlulana egameni likaJesu. Hayi ukuthi kunenkinga, loyo ufuna i-territory yakhe egameni likaJesu. Usashinashineka ngekukholwa egameni likaJesu. God will provide i-territory yakho egameni likaJesu as long as utawulwa egameni likaJesu, ulwele i-territory yakho. Uthi angifuni kuhlala ndzawonye, funa kuqhubekela phambili. Angifuni kuhlala ndzawonye, ngifuna kukhule kumatini egameni likaJesu. Wathi lo mhlabeleli egameni likaJesu, angifuni kuhlala lapha, ngicela inkosi ungiphakamise egameni likaJesu. Naye ufuna i-territory yakho. Haleluya. But ashorisa ngako, qhubeka ulwe emthandazweni, qhubeka ukhonke emthandazweni, ubambe lelithuba. Yilo leli lekuthi i-territory yakho egameni likaJesu. Haleluya. Awukakhulelwa nje intfo lencane, siyivelesi egameni likaJesu. Ibusiso lethu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Wathi mata, wathi lokhu kwentekelani kimi? Kunemuntu lokhona kunendlu yatibuta ukuthi kwentekelani loku kimi egameni. Unemibuto leminingi kuthi kwentekelani. kamatima ngoba ufuna ukuphakamisa wena, ufuna ukuthi kutalwe lamaphahla empilweni yakho. Awubambe amabhabha wena egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kulo September uyawubamba emaphapha. Rebecca bekhulelwe bathi beqesibuke kwakukubili egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Usatibuta namhla emini kuthi kwentiwa yini kuthi empilweni yami kube njena. Simo samgudlula kamatima egameni likaJesu kwentiwa yini? Nayi impendulo namhla emini. Asesive ukuthi uthini uNkulunkulu. Ngakho-ke wayewubuta kuSimakadze. Simakadze wamphendvula watsi, Esiswini sakho kunetive letimbili. La esiswini sakho kunetive letimbili. La mphilweni yakho kunetive letimbili. Egameni likaJesu. Loyo ufuna iterritory yakhe egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Utawutela tive letitakwehlukana tinhlobo letimbili. Hallelujah. Lesinye sive siyawuba nemandla kunalesinye. Hallelujah. Lomdzala akhonte lomncane. Hallelujah. Hallelujah. Kwathi nakufika emalanga akhe ekubeleka, wabeleka emaphahla. Lekucala laphuma libovana, liliwanca wonke umtimba, njengengubo yeboya. Baletha bathi ngu-Isawu. Hallelujah. Emva kokuphumula kwalomnakabo, sadla Emva kwekuphuma kwalomnakabo, sadla salona lomunye lolandzelako saphuma sibambe sitsetse sa-Esawu, ngobe-ke bametsa, ngako-ke bametsa ngekutsi nguJakobe. Haleluya. Funa ngithini kuwe namhle mina egameni likaJesu. Noma ngabe bowuwe kugcina egameni likaJesu uphatha utawuba wekuqala egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu sowenza njalo egameni likaJesu. Umuntu lophikelelako emthandazweni egameni likaJesu kune-overtaking leyentekako empilweni yakhe egameni likaJesu, kune-shifting leyentekako. Mawutawuqhubeka uphikelele ulwe ulelwe tintfo takho egameni likaJesu utidiscover futhi phela nanami ngiyayidzinga iterritory yami egameni likaJesu. Ulingise nakuJakobe wathi ngiyawusukuma ngidayilwa lempi noma ngilange phansi egameni likaJesu ngidayilwa lempi noma sengingaphandle ngamane ngibambe isithende. Haleluya, haleluya. Noma sitha besithe uwekugcina egameni likaJesu utawuba wekuqala egameni likaJesu ngoba emazulu asho njalo namuhla kulo September impendulo yakho seyivele egameni likaJesu. Usatibuta uthi kwentekelani lokhu kimi egameni likaJesu, athi emazulu ayikhona lokhu uthwele tintfo letinkulu. Haleluya. Akusiko kuncane lolo thwele. Egameni likaJesu kukhulu. Letinto tiyalwela leti emthandazweni egameni likaJesu. Haleluya. Ngoba nawuthi ukhethe Kristu egameni likaJesu nesitha siba more interested in you. Kuyaliwa la egameni likaJesu. But ngaye sincoba konke egameni likaJesu. Haleluya. Funa uunderstand ukuthi uNkulunkulu nakafuna ukukuphakamisa ukudlulisa ku-test kuqala egameni likaJesu. Nakufuneka uye kulenye level udlula ku-test kuqala egameni likaJesu. Kune-exam loyibhalako ungabe usathi buda kuthi kwentekelani lokhu kimi ngoba i-answer seyivele yehlile kunokuthi uthwele tivele tinyenti. Haleluya, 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 haleluya. Ngenteka egameni likaJesu kube bosothethe isinqumo kuthi hayi mina vele sengiyawuhlala nje egameni likaJesu. Uthini lo mbhalo egameni likaJesu? Uthi lokho akusiyi permanent condition lo lobhekene nayo, ku-temporary egameni likaJesu. Ungasheshi uthathe isinqumo ngoba uva kugudlulwana kwemaphahla, ungasheshi. Empilweni yakho egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Le nkinga lena isiko permanent empilweni yakho. Iyedlula. Kuthi uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa wena kulo September egameni likaJesu. Yilwele indzawo yakho egameni likaJesu. Yilwele iposition yakho emthandazweni. Ulingise Jakobe egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Qhubeka Nkosi. Isaka abaneminyaka lengu-60 labatalwako. Hallelujah. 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 Amen. Na ungayinaka le ndzaba egameni likaJesu ngicela ufunde 31 na 32. Kodwa Jakobe wathi, ngithengisele lifa lakho lebutubulo kuqala. Ishawu wathi, sentakufa linalusito luni kimi lelifa? Hallelujah. Niyathi kahle indzaba yaJakobe na-Esawu egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa Isaka nasafuna ukubabusisa egameni likaJesu wacela Esawu kuthi akayomfunela inyamatana tomphekela egameni likaJesu. Kanti egameni likaJesu uyeva makwa Isaka egameni likaJesu. Wayiguqula lento egameni likaJesu. Watshela Jakobe egameni likaJesu ukuthi akahlabe egameni likaJesu atowentela baba wakhe isupha atobukela sibusiso. Ngithini kuwe namuhla egameni likaJesu? Ngenteka egameni likaJesu kube wena bo receive ifavor kuIsaka egameni likaJesu kanti uNkulunkulu egameni likaJesu wenda ngeyakhe indlela namhle mina egameni likaJesu ngitawubebetela ifavor levele ekhaya leyemukelwa nguJakobe leyo favor beyivele ekhaya egameni likaJesu ngoba Jakobe wakhethwa uNkulunkulu Esau wakhethwa Isaka egameni likaJesu kunebantu lababambelele kuma-favors ebatala egameni likaJesu kanti ikhona nefavor yaNkulunkulu as long as utawuseva uNkulunkulu ngalokuphelele nangalokuphangisako empilweni. Haleluya, haleluya. Lento iyanela le egameni likaJesu balwa noma sebaphumile egameni noma le vision yakho seyiphumele ebaleni kuyaliwa yilwele egameni likaJesu kuze utogcina uyibambile egameni likaJesu. Haleluya. Jakobe akayekelanga kulwa egameni likaJesu. Haleluya. Kwase kuyacaca ngalokusobala egameni likaJesu kuthi Jakobe uyamvaluwisha uNkulunkulu egameni likaJesu. Esau uvaluwisha inyama uthi ngamane ngithengise ngebutubulo bami ngoba ngifuna kondla inyama egameni likaJesu. Maye ngiyasithanda le spirit saJakobe ngoba waqhubeka waseva egameni likaJesu wathola sibusiso. Haleluya, haleluya. Nayo impendulo yakho namuhla ngenteka kube bowutibuta iminyaka egameni likaJesu ukuthi kwentekani lapha kimi. Kuke kwahlabela lomnye umhlabeleli sizakele wathi kwenzekani ngathi lapha kimi kwenzekani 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 lapha kimi kwenzekani kwenzekani lapha kimi hayi ngathi kwenzekani Bamba lethuba abusaliyekela lethuba leli likuyise enkululekweni egameni likaJesu. Abantu bambe esithenze egameni likaJesu. Usayilwa lempi emazulu ayakugobela egameni likaJesu. Usayilwa lempi nasekhaya emazulu ayakugobela. Uyakugcobela egameni likaJesu. Uma ungahlali phasi, uyaqhubeka uyamkhonda egameni likaJesu. Athi lo mhlabeleli endleleni yonke akuJesu Usincobelayo. Endleleni. Ujesu osincobelayo. Endleleni. Ujesu osincobelayo. Indlela yonke. Thank you, Jesus. Endleleni. Hallelujah. Awungabamba nje nalithuba egameni likaJesu. Kuthiwa Jakobe mama wekucala egameni likaJesu. Wabamba sithethe egameni likaJesu. Phindze futhi wabusiseka kuqala egameni likaJesu. Thini kuwena mhlebile egameni likaJesu? Hallelujah. Hallelujah. Emazulu akwentela ifavor egameni likaJesu. Sukela namhla uyawuba wekuqala egameni likaJesu. Uyawuba wekuqala ngoba wemukela ifavor levele ekhaya egameni likaJesu. Akukhathalekile kuthi ustrugglisha iminyaka egameni likaJesu, but namuhla egameni likaJesu uNkulunkulu kwentela umusa egameni likaJesu. Uthi ayikhona nokuthi wehlelwe kuleti nkinga letiningi egameni likaJesu, mina ngiyakukhulula kuto tonke lokuthi wethwele tive letiningi empilweni yakho egameni likaJesu. Tiningi letibusiso tiyachitheka egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngabe usatibuta kuthi kwentekelani lokhu kimi, lokuthi uNkulunkulu nafuna ukukuphakamisa egameni likaJesu kwedlulisa etintweni letiningi leti tinkinga, kanti akusito tinkinga, tithunywa tekukuphakamisa egameni likaJesu. Bamba lelithuba njengaJakobe lowalwa egameni likaJesu waze wathola isibusiso sakhe. Yilwa egameni likaJesu, thembekile uNkulunkulu egameni likaJesu, takunqobela konke. Hallelujah. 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 Athi lokunye kwachitheka imvuselelo, yachitheka njengemanti egameni likaJesu. Nasafikile lo mzala wetinsuku, noma ngabe bekunetinhlungu letingakanani, naseyichithekile imvuselelo, wemukela inkululeko, wemukela kuphiliswa egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Simile ngetinyawo. Cela ukuthandaza nebantu namhlanje. Bathi kadze kwasala abawugcine etintweni tonke. Kanti namhla ngifuna ukuba wekucala. Ngiyayilwela iterritory yami egameni likaJesu. Ndawubeleka mina egameni likaJesu kule tinhlungu letingiphethe. Ndawubeleka impumelelo yami egameni likaJesu. Kunetinhlungu lohamba kuto, kunekubeleka nokukhona egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Awunobeleka kunye la egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu uthwele tive letinyenti egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sisahlabelela egameni likaJesu. I-praise team isahlabelela egameni likaJesu. Ngasondzela ute ngaphambili. uNkulunkulu egameni likaJesu kwentela umusa namuhla. Wena bosawunemibuto leminingi, impendulo ivele kuthi kulokuthi uthwele tive letiningi. Ifavor yaNkulunkulu yehlele etikwakho namuhla. Umuno waNkulunkulu uphakamisa wena namuhla. Noma ngabe bowutikhandza ungulophasi kangakanani, noma ngabe bowubukeleka phasi kangakanani, but lo muno sowukhombile egameni likaJesu. Lo muno sowukhombile, ifavor yaNkulunkulu yehlele etikwakho namuhla egameni likaJesu. Kubusiseka umndeni wakho, kubusiseka abantu abakho, kubusiseka nanawe incobo egameni likaJesu. Emazulu ahlele wena egameni likaJesu. Athi ungakhathatheki ngembuto. Impendulo seyehlile namhla emini. I-praise team isahlabelela egameni likaJesu. Sesifikile. Thank you, Jesus. Isikhathi semvuselelo sesifikile ke sesifikile isikhathi Sesiphela kusenele iminye iyachitheka levuthekela. Iyachitheka yona, iyachitheka kusenele yayo. Bazalwane, iyachitheka. Wezabake wefile lomthana uyaphila. Abe omkhulu njengaye. Asebebe nentabeko Nkosi yami. Wafikela abantu abamehlo Nkosi yami. Ubonakala ngemisebenzi. Uyaphila, uyaphila. Thema yethu. Uyachitheka yona. Uyachitheka. Sithathele nawe. Mzalwane uyachitheka. Iyachitheka. Uyachitheka lemvuselelo. Ukhona Simakade. Asikaboni lotshwala. Hey, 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 hey. Hallelujah. Ivuselelwe. Bazalwane, iyachitheka lo. Iyachitheka. Ivuselelwe. Iyachitheka, iyachitheka, Nkosi yami. Iyachitheka. Akube nenhlokomo la. Jehova khona Iyachitheka.